Oras dia kedamang do dainang salut akan pinarsangapan kamat taraja na to suri pada. Perjulu masar tabiamang tang na mangajari tang na manuturi tuak karajai. Holan na manariason tuak kasudut na poso sanggiat lestari adat siapa tahotai. Amang raja nang suri pada. Topik na naing siatata di partikenon. Ima taringot mangalua ada batak. Manang ada batak mangalua. Mangalua tidok ala nang perjulu di luar sidoli. Ima siboru manang oroan. Tuhutani nasida manang tubagas ni natorasna. Manang tubagas ni keluargana. Busa joro tujau ni papatuana manang bapaudana. Bolo hatani putta na perjulu. Na mangalua ima na pajulu gogo papudiuhum. Manang di hatan waing pajulu holong papudiuhum. Gudang do alasan-alasan manang sebab bahasa mangalua sidoli dot siburu. Alai taringot tusi anop pita bahas. Na perlu perjulu bototta ragam ni na mangalua. Adong dua ragam ni na mangalua. Na perjulu mangalua alai lanjut mangulahun adat nakok. Na peduahun mangalua alai dang sahat tu adat nakok. Na perjulu bahasotta ima mangalua lanjut tu adat nakok. Perlu bototta. Manang sungguh dia do akatahapan. Molo mangalua lanjut tu adat nakok. Na perjulu du sahat siduli dot siburu tu bagas na toras na manang keluargani siduli. Roma na toras manang keluarga. Di alas semah di copuk ma parbuipir manang di sipir mato dima siduli dot siburu. Jala dilema minum air tiu-tiu. Lanjut mah diupama di alason. Marhite adong napatupa napasa deke adong marhite turu-turu panganon. Mulon tergantung namasa di luar tabima. Ima tanda lasni rohani natoras ni siduli. Dia roni nanang parmenna. Dia las semma. Dalam mandok mulate tutu hatta. Jala dalam lau manghidup poda asa sudi situn natorok mangalep poda tu yana konna dohot nanang parmenna. Asa hot nasida masya olongan. Jadi bolo dipertikia sonario. Dia kauleon na mangalua lanjut tu adat nagok terbalgado. Kesek-kesek na. Diudang do namar donga tubuh. Diudang go donga sahuta. Diudang go do akaboru. Diudang go hula-hula do tulang. Alay ni tulang na. Sahat muse tu pangulani huria. Alay tumpe holan akka perwakilan. Ima balganilas ni rohai songon hesek-kesek makalason diharoni nanang parmai. Dusipul acara dia ka napasa hatapoda do dia ka bakateo dia ka bagian jabbar ala dipatu pado turu-turu ni sipangano. Alai anggo upasuti manang iurihur ima jabbar lau tu perboru dalan lau perbuahan. Ima kadanilas ni rohani perburu menyambut permainna. Las rohani suut suut las rohani suut paranak di nanaing permainna. Ima bubuani jabbar di pasahak ma upasuut tu perboru. Paboa nago ni raja nong di rajahun nong di pasahat tu pangulani huria nanaing permainna.
berhak dautusan maka tahun ini manang mewakili buru bui mewakili nawar dongat tubuh manang nawar ramarangki manang keluarga bui ma lau pasato ni alai uhut ma dia tahun so dia akan rencana selanjutnya dia tahun ma nong dirajahun nong diparaja buru ni perboru las rohanami dia roni permain nami jalenungo baraja hami buru muna raja nami perjulu hami mengidu maaf sialani raja nami usakabi hami do tuari naneng ro laho pasa ada nagok ima marhite nalau manukunutang tuhamuna rajai nanai kula nami Roma ilusni perburu mulai ma dia ngomong nami las rohanami dia romuna ni raja duhamna si boto eret si boto ope nunga di jolumu buru nami baik kamu ma akan ulina dengani las marhanami upai mahai ma har romuna ini nama jadi dapat matikina Roma muse keluarga para anak rakma dak kana mardonga tu do buruna paledang pola dot aka hula-hula ima dia cara naman kunutang tu sipul di perbuabuan adong ma piu pikar naik baru be borhak ma keluarga para anak mandapot keluarga berburu ima dia cara naman kunutang dia cara naman kunutangon Roma pihak perburu membayar soal hukuman adat tu pihak peranak ala nunga pajulu gugu papudiuhum nunga di lueon manang ditakku buruna dibayan rajani hutama ima soal adat uka arbangan tu rajani donga sahuta sakke hujur tu perburu manang di perburu nomor donga tu dohot jabar pangutihut tu buru ni hasuton manang pariban ni si buru muli dung sikop di pasangat paranak baru pe dengkan mama katai taringot soban yaret soban yuhum nanaing si pasangaton di paranak tu perburu dus maruhan nasida taringot di konsep nalaho mangulehon ulang nujuk tuari nanang ro dapat matikina lanjut ma tu ulang nujuk so ni ma tahapan na bono mangalua lau mangaulahon ada nagok nomor 2 ima ragam ni mangalua dang lanjut tu ada nagok dung di halasson di pasahat perbuabuan tu perburu dung didapatkan utusan di paranak perburu ima lahu pasahat perbuabuan tunasida so dia ke konsep ke rencana selanjutnya mungkin dang ketemu dang dapat dus niroha adong dope rimas mungkin diantara sud perburu jadi dang terima nasida berlanjut adat ala mungkin sinamo pe mungkin dang cocok ujungnya saat disimak asal ma terpasu-pasu nina berburu mak ulau kamu mak dang terjalo hamil pe ada nagok nina berburu ulah nima jadi tahapanna dung mana 3 hari 3 minggu 3 bulan borak mamusi para anak dung mobun nak karimas Roma para anak tibu permainna madaboton perburu laho minta maaf dalil lau mangido pasu-pasu ima naniro na manuruk-nuruk disumma minta maaf pabuwa natinak koma guarna nasida madaboton su perburu dia caron kono hubbo para anak ima marhiti adat
Iku pasahton di paranak do ima songon uka harbangan sakki hujur dohot pangutihut ka harbangan itu nongas sahuta sakki hujur itu nomor dongat tu pangutihut itu pariban manang buruni hasuton. Jadi dung nurut alai alandanga dong dope kemampuan lah mengalujutun adat didok paranak ma rak mahita manang nyakun nasidah asa anggiat di pas-pas tuhatta kan nulen tangan ni anak kot tahun asa hatop bui di patu panasida ada nagok marodopuk kamu raja nemi rodo hami law manobahamu mandakotok kamu tuarin neneng ro tang yakok kamu mahami asa bui tarpatu pahami subban yadat subban yuhum ima ada nagok marhite sulang-sulang pahoppu tuhamu raja nami bolodung adong yanak konna didok ma sulang-sulang pahoppu alai bolo sodong dope yanak konna didok ma nalaho pasaha batu misulang tersoni ma tahapan ima ragam ni namangalua naperjulu nak keningan lanjut tuadak nagok napaduahon dang lanjut tuadak nagok. Jadi selanjutnya tabasma ahado alasanna ahado sebabna ahado alana iban nagabi mangalua na perjul seheli alasan na paling umum ima alan sinama faktor ekonomi ala sibaenon na suada ala dang dus roha ima taringot bilangan ni sinama. Jadi dang boy dipenuhi ala ni haguguson dang boy dipenuhi para anak pangilian ni perburu jadi sudah ma mangalanjuton sian nadenggan gabi di luar masih baru muli asa bui dono ni nasida ordo mampu nami ni na para anak ma gudangan gabi lemado perburu gabi di oloido pangilian ni para anak boludung di luar buruna. Jadi alasan na keduahon ima lahu memperingkas adat dohot menghemat biaya dohot menghemat akka partikian ala dau hutani su paranak dosu perburu di dua humma si guru muli isarana perburu perpakeberu paranak persamosir pengantin si duli do si buru di Jakarta asa unang pagudukku biaya dohot tikki disuruh ma di luar hutu samosir asa unang pola mulai be lahu martupul di peka baru contoh ngabui hematom ni pengantin ni waktuna manang cutina dohot biaya be dang pola be gudang mono dung di luar napatuluhon olodo ala naong terjulung manang naong denggan pamatang manang naong hamil siguro muli sada hailau don ujungnya mau tak mau harus dinikahkan di luar rumah siguro tu tani para anak aset terbui atau diulehon kecara napa opatom ala dang adong restuni na dua-dua isarana perburu dang lomuruhana nanak kelana so nido nang paranak dang lomuruhana nanang permenna ujungna mangalua manasida na palimahon ima na dijujui na torasna asa mangalua buido ala so pasa ada dobe abang ngado kaitona ala mangalak kai dobe ima si duli manang si buru di sepakati ma adu amma dung maraso hotan abangmu dung pasa ada abangmu ninna busa jodo dijujui na paunopon budo tanpa alasan manang dangadong sibab
dang na singeze sarana sungonon tahi ni sidoli lamar dele debe dibuan ima siburu tuhutana mardel deleni tapi terro na toras itor di sipirmatok di permenna nanang permenna gawe ujungna gawe mangalua mana sidat 5 ragamna udang do ragam ni buasa mangalua sidoli dot siburu adong do ala dijudukkan siburu tu sidoli alai mungkin sada pihak dang setuju ujungna di luar rumah. Jadi adong do muse ala dang dapok do sniroha. Contoh ala berbeda agama, contoh Katolik tu Protestan. Ikon diurinami do ninna masing-masing ibaratna natuarsna akka pangulani huriero. Jolo do gawe mangalua ala dang cocok. Di gereja nami mak terpasu-pasu inna berburu. Di gereja nami mak ninna paranak. Dangolo contoh gawe pidda agama. Jadi adong dong se ala perburu mengidohon ikon stobol sinamot contoh. Ikut di utana. Ule uni di Patupa. Ala mungkin olodo ala bursa sada ikon di julona ma pesta abe pihak paranak dang setuju ujungna gawe mangalua mana sida udang do pihak kasibak bahasa gawe mangalua sidoli dot siburu muli jadi songoni majo akamang dot taminang nabui pinadar di partikenon rapita manabai masukan asalam murahita biak ka ada siapa takut tai mono tu ngadong akan orang lebih amang mangido maaf amang asa do kono sokatan si dua debat do nakuran nani atuk ibur ni raja mono tu ngadong akan orang tabolok koma sebagai sarroha horas